Haino hai krak shalu hora TR01AB 5330 marani Khungsa Bike malkhung Khogwi twlangkha kichasok Sikok rokni bodol Padimung Jompujala Gobindo Thakur amsayo Padimung no DH aidogana tukmungo ongkhorjak tabuk police Koktomani bisingti Shaimankha krak shal hora TR01AB 5330 marani Khungsa NS150 bike malkhung Khogwi twlangkha kichasok Sikok rokni bodol Padimung no Koktomani bisingti Shaimankha krak shal hora maiti chabai nongni nokawono bike malkhung berai tongmani koktoma Padimung Gobindo Ram Thakur para amsayo paitago strong shol fungo thomani pasawai nogi mankha bike malkhung nokawo korei abai Padimung no noka hankino nokungni borokni bisingo onglaika chiring mokorok aboni aglo bike malkhung no naitongmani chenglaika nokfang rok nokhobai amsini lokorok paithoga naitongmani yagolo bike malkhung no naitagi mani ongmani bai Jompujala thanawa thangai jide entry khlaijaka bike to sung daily to tonya jaga mia watani nei nogo sitong malia ngasang phadao tonman ta o jaga mia no phajra hostel le otsarai engka mia nogo dalia sang phadao tonmani koi tarik mia 20 tarik ni horo haita koita digi rokon khana abo barta rogo haika tongo bartan pore nang khana gothana ka sunga pro thojaka saimalia ni no bike ni inko khe tam bike NX 150 ke number ok saideman TR 01 AB 5330 acha omo boam saikilai mo 상금마 번세또 상금마 그 바랑카 곰네 타고 바라 오늘 타나 닌 시니 몽케 비디 데버마 이리 되거나 아자 안케 뭐에 타나 케 삼니 안다라 클라이 뭐 점프절라 예스 그 버럭 파라 파이가 타난 버럭 그래 하난 버럭 파이 인거리 파이 참고 있다 땀 사랑 버럭 버럭도 나이게네 흔히 쳤다 아자 엠네 어마 하이 যে নিন বাইক কে কামা মানে ক্যাব ন কোনো সন্দেহ হরক আবার তো তো সন্দেহ তো কেমন করে গা আসি কাল লগ নং yang এরে রকম হাই কামা রক কা আবার কোনো খবর তো তো আমা হাইকেও কোন রক কিসে মিছা কামা রক नै লাইতা কোন রক কামা আমতই রক नै কা Padimung no yago tiye chaitogini tumungo ongkhorjak tabuk police asla abai ke nokaw bike malkhung berai tonmani Khogwi twlangjakmani phagai nokungni borokni bisingo nukjaka wanamung Padimung no police busuk sarate shak tharmung na harno abo jora nokok sanai Bureau report Chini Khorang